iqonga lomthonyama. Bathi ke xa sibabiza ke ngolwesibini basicacisele ngemvelaphi yeziduko zalapha ke kulommandla wakwaXhosa okanye ke kweliphondo laseMpuma Koloni jikelele. Okanye ke namhlanje sikhangela ke uGqarha Osiyoyo uDedeza ke nguye ngozosinika okokuba Osiyoyo ovambane aba ithini into yabo, basukaphi, baphi apho bakhoyo. Dedeza masibulise sikwamkele ngale mini namhlanje kumTatsana FM. Unjani tata? Mandibotisa iDikeli, botisa kuwe ke mntana omhleli, kwabhotisa ke nalapho kumaqhamela ndidlulele ke kubaphulaphuli. Ndibulisa ke mntana omhleli, ibhunga lomthonyama lizimele ngelithi nqanga kunye nentsiba zayo. Nqanga kunye nentsiba zayo. Dedeza siphethe isiduko namhlanje Sosiyoyo ovambane oGqarha. Esi siduko baphi abantu bakweliphi bakwesiphi isizwe emampondweni emampondomiseni kwelicala likaGcaleka, baphi apho bakhoyo abantu? Magucamagu mntakaguge ukunqula ke ukuthandaza ukucabangisha kokubulela. Masingene mntana omhle sithi umnombo ke wawoGqarha amacwerha sizawutsala ngolu hlobo. Asuka phaa kwisilo eside ongukhokho wabo uzeleke unjanya waziwa kakhulu ngokuzala umpondomise kunye noXesibe. Ngabambo ke abo kaSikulaa ndawo. Ke umpondomise ke wazala uNtose ongoyena uzele uCwerha. Into eyenza into yokubana ke mntana omhle uCwerha lona limpondomise. Kodwa ke impondomise iyamene kakhulu nesizwe esi samaLawu, kuba kaloku amaLawu ngabantu bakulonina. Into ke sayithi ke mhlawumbi siyicakaceleyo njengobana ke siqhuba nomuthi. UMqwerha ke mntana omhle uzale uvambano noHlahlane, uGqarha wazala uSiyoyo, wazala uMlawu, wazala uPotwana. Zonke ke mntana omhle izindlu zoGqarha, izindlu zamaCwerha zihamba okanye zisala umnombo wazo kwabo bantu abo. Sepha kwasafizwe samampondomise into yokubana ikumkani le ngumpondomise kuvakala into yokubana yazizekela wona BK. Emveni uba izizekele ke ngoku izithathele umfazi ngokwayo, ayabi ngumntana unokwazi ukuba ikumkani. Ze babonisana ke ngokwezinto zamakhaya into yokubana makaphinde kuthathwe amanye abafazi, kwakho umfazi ozele uMpinga, kwakho umfazi ozele olandelayo, kube kanti ke kuzelwa kooJola uyofika phaa kweziduko zehla zamampondomise. So ndizama ukuthi ke mntana omhle le kumkani ke yathi yamshiya uMcwerha apho yathi yamfumanela khona. Yiloo ndiyafuna ubukhangele nje indawana sinako ukukuphosa phaa naphaa because ke siyafuna ukuva kakuhle lo mnombo woGqarha noSiyoyo, kodwa ke ndiyafuna nje kuphinde ujikajike kancinci sikhangele. Ingaba ke lutshaba mna omhle into yokubana ke le funeka senzele loo nto. Ndivakala njani ngo? Vakala kakuhle kakhulu. Hayi ke kubhetele mna omhle. Bendisathi ke mntana omhle ke umpondomise uzele uNtose uzele uCwerha. uCwerha wazala uvambano noHlahlane. uGqarha ke lowo wazala uSiyoyo uzele uMlawu noPotwana. Ngeliphandle ke mntana omhle wonke uGqarha utsala umnombo wakhe apho kwabo bantu babo. Into endifuna ukuyiveza kukho le nto ivamidisa isizwe samaXhosa bangazazi nobana baphantsi kwesizwe samaLawu okanye baphantsi kwesizwe samampondomise okanye phantsi kwesizwe samampondo. Ngokuba mntana omhle aphantsi kwesizwe samampondomise kuba kaloku ukhokho wabo ungumpondomise ongonyana gxebe ozala uNtose ngamampondomise ke lawo. Kodwa ke umpondomise kuyavakala into yobana yena le nto yoba isizwe singamampondomise wayengazani nayo, ivele apha komuntu ukutshona ezantsi naphaa kooJola ke lokubana bangamampondomise. Sizayitsala ke mntana omhle ngemini kulo mcimbi loo ndaba lapho. Kodwa ngabo bendifuna ukubona ke mntana omhle, ndifuna ukuthi uMcwerha lona udityaniswe zizizwe ezibini, isizwe samaLawu sidibanise kunye nesizwe ke samampondomise, zetsho kwafumaneka ke oogxarha aba. Ngakho ke mntana omhle oogxarha aba ngabambo ngokwemvelaphi babe ngamampondomise, kodwa ke namhlanje sibazi ngokubana baphantsi kwesizwe samaCwerha. Mandime loo ndawo mntana omhle. Yeyi, umnombo woGqarha ndike ndawukhangela kwezinye indawo ndawubona uba uyaphuthaphutha ngabantu, bawubeka kweli cala bawubeke kweli cala.
Ogxarha aba igazi lobukhosi ngoba xa ndijonga kwela cala lasemampondweni kude kube khona nendawo kuthiwa kusemacwerheni kwela cala bazinkosi kwela cala. Ubukhosi obu babuthatha phi igazi lobukhosi? Kukhona nto ke mna namhlanje khe ndathatha nathi ke umcwerha lona washiwa ngumpondomise emsheke phofu phantsi kwesizwe sikude kufuphi namampondo ngowona mhlaba imvelaphi yogxarha yonke isuka kule ndawo kuthiwa kuseNtabankulu. Bonke baphume banaba ukusuka apha esizwe samacwerha ovambano nohlahlana. So ndizama ukuthi ke nomhle ngaloo ndlela into yokubana umpondomise amkhulelise intombi le ayimenzanga ikumkani kodwa khange imvalele ekubeni uba abe yinkosi. Yinto ke le yahlukileyo ke apha esiXhoseni sinekumkani sibuye sibe nenkosi. Ngakho ke ikumkani yesizwe samampondomise le sithi xa sicala umnombo wayo siyochaphazela odosini phaya, kanti ke ngoku inkosi yona ugxarha lo ukwaziyo ubana akwazi ukuba yinkosi. Ngakho ke mna nomhle into ekhoyo ke le bogxarha bazinkosi kulaa mhlaba bekuwo kodwa ke umnombo bebutsala kumacwerha bebutsala umnombo kumpondomise. Yazi noba ke mna iyacaca na? Hayi iyacaca ugxarha mnye mntu nomhle ugxarha mnye jwi kunjonjo asinayo mnyaka axutywanga bonke akumelanga into yobana bayathathana de futhi xa sinoyilanda akumelanga futhi bayathathana namampondomise noko bangathatha ngapha emampondweni kodwa kuba sebesonzulu ngokuba ziva amaxesha amaninzi bafuna bafamba ngamampondo. Singayibalekanga ke mna nomhle into yokubana kakade imvelaphi umpondo nompondomise babengamawele, umpondomise liwele elidala kumpondo bahlukana ke ngenxa yezinto ezabahlukanisayo nekhaya ke libona into yokubana kubalulekile uba bathi xa behlaselwa bangabulalwa bebonke ngaxeshanye. Iziduko ke siye sikubuze okokuba badume ngantoni iziduko because abanye baye bakhaliphe abanye ibe ngamagorha kodwa esi sizwe sogxarha sidume ngantoni njengoko sithe tshitshilile phaa kulaa mhlaba wasemampondweni nasemampondomiseni? Into esingakhankanya mntanomhle oogxarha bangabantu bobuhlakani mntanomhle, ngabantu bengqiqo bangamachule nalapha ekuthetheni nalapha kwizibhalo banzima kakhulu. Phofu ndingatsho ndifune ukuthi isizwe samampondomise sonke kwicala lokusebenzisa ingqiqo hayi ngabantu efuneka bosibalumkela abo. Siyawukhumbula ke into yobana Enoch Sontonga aba basenzisa umhobe wesizwe namhlanje bakwaphuma kwapha kwezaa zindlu zamampondomise. Ngakho ke ifuthe lobumpondomise phaa lidlala into entle kakhulu mntanomhle kakhulukazi ekudityanisweni kwamagama, ubuciko, ubuchule nokwazi ukubumba. Bangamaphakathi amahle kakhulu mntanomhle camagu. Hayi nam ndilapho kaloku oogxarha aba sisiduko sakuloo mama. So yabona kwaqiqa ke ngoku utata mna ke ngoku uyanibamba ke ngoku ubamba mna straight ndiqiqile hayi ndiqiqile. Teteza ndiyacinga uba umnombo wogxarha noko uthe ubekile wacaca tata kodwa ke ndisiyithande le nto okokuba ezi zizwe bazazi mhlawumbi izilo zamakhaya abo mhlawumbi ke naloo masiko bawenzayo nangona ke amasiko xa ujonga kwesizwe simnyama engohlukanga kangako ngakumbi kweliphondo laseMpuma Koloni. Zezithu mhlawumbi ezo nto babalasele ngazo nabo kwelo cala ukusuka kwizilo ukuyotsho kumasiko abo nabo? Masale ke Bhekeni ukuphendula mntanomhle isilo isilo samacwerha ovambano nohlahlana lihlosi mntanomhle isilo sabo. Kanti ke eyona nto ke mhlawumbi ndingathi baxhaphakile kakhulu ngayo ndawuzekelisa kakhulu uba unxele lona itolo elikhulu lakwaNdlambe laliphuma phantsi kwesizwe samacwerha. Ngakho ke bangabantu mntanomhle abazana kakhulu namayeza uninzi lwabo uyofika ingabantu abazithandela ihlathi, ingabantu abazithandela ukuzola nale ke nokuqonda ndithetha ngako baza nako kakhulu ukuba noko fike bekwezela ke besenza izinto zabo. So ndizama ukuthi ke mntanomhle ke xa ndibachaza ngokupheleleyo into yokubana xa sithetha ngobana ngabantu abanjani ngabantu abathobekileyo mntanomhlabo kakhulu banengqiqo kuninzi nje izinto ezintle ongazilindela phaa kubo. Naxa ufuna ingcebiso kunjawunjoku singabafanisa nento ekuthiwa zii-therapist. Uninzi lwabo bangakwazi uba bakhe bakuhlalise phantsi bakweluleke ngokusengqondweni. Camagu mntanomhle. Hayi sikhulu esi siduko sanamhlanje sikhulu kakhulu. Kuyacaca uba sithetha isiduko esikhulu nyana.
andiyazi ke noma ke ndicinga ukuthi siyiqelile sayiququmbela Maxhamela no Dedeza kwelicala kodwa ke Dedeza kwincoko yethu ndiyayiqonda noko wena uthanda ukuba kude ke noko because ke incoko yasekitchen le kodwa ndithe apha kuMaxhamela le ncoko ayiyo yasekitchen nje kodwa nabantu bethu okanye nabantu abangotata iyabachaphazela sisoloko sikufaka kwincoko zangoLwesibini asikwazi ukuyeka singakufakanga sive nezimvo zakho namhlanje besithini Maxhamela kubonakala ingathi kukho umsanza Dedeza phakathi komakoti basezilalini nabahlala ezidolophini abahlala ezilalini babetha ngenqindi phansi bathi xa bebuyile omakoti basedolophini bangacinga fanele bazawuncediswa sithi because thina sihleli apha senza imicimbi and bona ababikho so sibawula ukwazi uba kwi-situation enjalo ngobani abarongo and also into enokwenziwa ukuze kubuyele ubunye nentsebenziswano phakathi komakoti abahlala ezilalini nabahlala ezidolophini linene mntakaMfebu lithethe nokuphela thina sivele ngefirst year kulomba kodwa ke ndizawuphendula ke ngaphandle kwamathandabuzo Maxhamela ndisithi okokuqala aba bapha ezilalini baziva kweli tyeli ngathi bayabulaleka ngumsebenzi abanye abafika ngamaxesha bahambe besebenzela nemizi yabo bafike bangancedisi nganto ingako ufike mhlawumbi belapha ezifowunini ndiyacinga into yobana yiloo nto ke ngabangela ubana bathethe ngolo hlobo kanti ngaba ngabangaphathi into yobana hayi thina sinemali singabantu abangasuke baqashe xa kunyanzeleke eqashiwe ngakho ke asinicenganga gqitho ibe yona nto ke leyo ibonisa ngokupheleleyo ke Maxhamela into yokubana ukubumbana nokwakhiwa kobuhlobo nengqiqo nokufundana nokwazana samkele izigaba esikuzo empilweni kuyeke kunqaphala kakhulu ukuyilungisa ke kwamicala ndingathi kubalulekile ukubana aba bapha ezilalini bangafuni ukuyithathela mhlawumbi entloko into yokubana aba ingathi baziphakamisile kunabo ngoba ndiva ifuthe laloo nto njengalo ekugqibeleni aba basezilalini bakholo naba kwazi uba babafundise bababonise nezinye izinto ikakhulukazi nabo basedolophini xa bethi befika bakwazi into yokubana bafunde ke ngoku nabo babamba apho aba bebephele khona ingantle ke loo ntsebenziswano leyo kakhulu Camaco yo hayi ke Usibili Dedeza siyabulela kakhulu ngexesha lakho masiphinde sibane kwakhona kwixesha elizayo Camaco Camaco mntana omhle umntwana omdlaphi ke kanene uDedeza ufumane kapi yes singephambi kuba siyakhulula Dedeza ndiyaqonda ukuba bakhona abantu kuba sesisondela nakweli xesha likaDisemba bakhona abantu abafunayo ukujonga nokwenza izinto zabo amasiko nokubuyisa abantu xa benifuna bezama ukunikhangela bezawukhangela iminombo yeziduko zabo nezinto ezenziwayo kumakhaya abo banifumana njani phi mntana DK phaa ku-TikTok sinebhunga lomthonyama phinde futhi ngaxeshanye kubekho Avuyile which is MA Mango phantsi kwesigama ke sithi lamvila likaXhosa kanti ke ngoku noko ndikhululwe into yobana inamba yemfonomfono ndingayivulela ithi 06-920-1120 kodwa ke yeyokufowuna nje kuphela ayikho kwaba WhatsApp 06-920-1120 zeke ibe i-email address mangoavuyile59@gmail.com ndicinga uba ke mhlawumbi siyavana mntana omhle hayi ugqibile siyabulela kakhulu ke Dedeza inkosi kakhulu ngexesha lakho tata mako mntana omhle mani All right, it's 26 after 5.